Лучше и комфортнее – вот два принципа, которым следовали автодорожники, планируя новый мост в центре Грозного. Прежний, именуемый Бароновским, был на 2 метра ниже и короче на 10 метров. Новая переправа в четыре полосы, тротуары по обе стороны и ночное освещение. Но самое интересное, мост имеет слегка изогнутую форму. Даже при такой сложной конструкции он может выдерживать нагрузку более чем 100 тонн. ХӀара тӀай вай тахана дӀахӀиттина меттигера дӀахьаьжчи, дехьа йолу меттиге хьалха хилла тӀай мичахь ду те аьлча, айхьа сомненеш гӀолкх ду, мичахь хилла ду ца хууш ду. Цигахь долу тӀай 7 метр шуьйра а дара, тӀаккха 62 метр деха а дара, 9 метр лекха а дара. А тахана цуьнан метта вай хӀокху дӀахӀоттийна долу тӀай, цхьана дийнахь Рамзан Ахматович хьа а валийна, иштта дӀа хӀу метта йолу, иштта, иштта, иштта тӀай туьйр ду аьлла хьагайтина дара, цул тӀаьхьа тхайн ма-хуьллу, хӀокхо аьлларг кхочушдан гӀерташ, тӀай тилла гӀерташ даьхкина тхо, шуна ма-гарра, хӀара тӀай ду. 22 метр шуьйра ду вместе с тротуарами, 70 метров деха ду, 11 метр ду, лекха ду, вукхул 2 метр алсам долуш. Значит, пропускная способность тахана алсам ю. Новый мост будет носить имя известного авлия. Кого именно, сообщил глава республики Рамзан Кадыров. Он отметил, что автодорожники потрудились на славу, и поблагодарил Министерство автомобильных дорог. Рядом с переправой по обе стороны возведены берегоукрепительные сооружения, а вдоль него, как бы продолжая основную часть, идут две подпорные стенки. В транспортной системе Грозного этот мост играет важную роль, соединяя центр города с густонаселёнными микрорайонами, а также предоставит возможность прямого выхода к трассам, ведущим в южные районы Чечни и в Дагестан. Тахана дона хӀара мост вайн дагадогӀу, чӀогӀа ирча дара. ТӀаккха чӀогӀа гола тухуш долуш дона, хала дона меттиг яра хӀара, тахана дона. ХӀинца Абубакарс ма-аллара дона, хьо ван а дӀахьаьжча, хьалха муха хилла те мост аьлла дона, хаза ду дуьххьара дона, нохчийн специалисташ гола тухуш, хьа иштта дона, дина мост ду хӀара. ТӀаккха хӀокхунна дикалла хӀун дона аьлча, хӀокхунна деза хилар хӀун дона аьлча, хӀоккхара дона, хӀара некъ Дала эвлара Ӏелин дона, проспект я дона, Ахьмад-Хьаьжин цӀарах долу маьждиг, Хьаьжин цӀарах йолу хьуьжар, тӀаккха вай дона, устаз доьзалш дона, царна тӀебоьдуш болу юьрт тӀебоьдуш дона, уггаре дезачу меттахь вай Дала мукъалахь Ӏовдин цӀарах цӀе а тиллина маьӀ дона, тӀай хир ду хӀара дона, Дала мукъалахь дона, хӀара дона. И беркат дона, цуьнан цӀе хьуна хилар бахьана долуш, Дала вайн хийра диканах вай совдохур ду. ТӀаккха хӀунда аьлча церан беркат бахьана долуш тахана вай Нохчийчохь хаза паргӀат дехаш ду, вайх дона, Ӏарбой ца хилла, вайх дона, афганец ца хилла, вайх гӀазкхий ца хилла, вайх цхьа а ца, вайх вай долу нохчий диснарг вай дона. Вай гӀиллакх долуш, вай гӀуллакх долуш, вай дона, лелар, болар нохчо долуш, тӀедехьа духар нохчо долуш, нохчий духар долуш дона. Цул суна дона, бусалба а волуш нохчо хилар цул деза доккха хӀума дац, цундела дона, Дала массо а дона, шен дона, динах, шен къомах дона, воккхавеш, ирсе Дала гӀертойла, хӀокхахь специалисташ дона, суна дона, къахьега болу Абубакарна тӀера дуьйна дона, баркалла, Дела реза хуьлда, лаьа дона, хӀокхахь дона, не только тӀай дона, хӀокхара дона, вай дагахь Къуръан Ӏамош хьуьжар ю, цуьнан дона, вай нагахь ма-гарра дона, берегоукрепление ю дона, хӀинца дона, Советский Союз йолчохь, гӀала юьллучохь бен дона, иццахь бен йина яцара, хӀинца вайн гуш ду дона, масийтта километр дона, табеш, берегоукрепление еш, хи дона, къорг деш, тадеш, хазлуш ду. Вай зиммал барт болуш, вай дала ца гӀерташ, вай даха гӀиртичхьана, вай дахар ирсе хир ду-кх дона. ХӀунда аьлча ца хила йиш яц, Дала вайна бина боху къинхетам, вай дика хила бина бац дона, Дала ша дона, дуьне, халкъ, Ӏалам дона, шегахь долу дела, дона, массо а паччахьийн паччахь ша волу дела, вайх къинхетам бина, йоццӀа вай ийман чӀагӀлой те аьлла дона, Дала вай ийман чуьра дона, гал ца дохуш, чӀагӀдеш ирсе Дала дойла, Дала беркат дойла массо. Как и любое доброе начинание, открытие моста имени Баматгирея-Хаджи Митаева муфтий республики предваряет чтением дуа. Право торжественного разрезания красной ленты предоставили Рамзану Кадырову. Глава удостаивает этой чести Юсуфа Аль-Марзука, главного редактора кувейтской газеты «Аль-Анба», который в эти дни гостит в республике. Вместе с арабским журналистом совершили и прогулку по широкому и красивому мосту. Вскоре недалеко от постройки появятся зелёные насаждения. Такое поручение отдал Рамзан Кадыров. ХӀинца ас ма ван йисса лакха дона. Абубакар хаам хаа дона. Ахь багал дӀааьлча хьан хууш ву-кх вай дона. Некъаш тадар хӀу вай коьрта, вай вахка дона, некъаш тадар хӀу. ДӀааьлча хьан хуу. Массо а ма ян тахана дона, вай дона. ХӀинца некъ ма самукъадер дона, дӀадилча дона. Вуьш дона, балехь ма бу дона. А некъ дӀавайна ма бу, реза боцуш бара хӀинца дона, ма самукъадер некъ дона. ХӀора баттахь цхьацца дай дӀадоьллур ду-кх вай. ХӀора баттахь цхьацца дай дӀа. Я, могуш дела, я, Абубакар дела. То, что касается дорог, мостов, дорожного хозяйства, цхьа а вай дона, маца баьхчунна ден хьалхо дара-кх вай дона, далха а доьлхий цхьамма-цхьамма хӀу деш ду, цкъа баьхкина туркоша дона, вай цхьа мост дира дехьа. Я думаю, дона, нах вайга хьийса а хьуьйсуш, вайх дона, пример эца мегар ду аьлла хета суна, тахана вай цкъа а нахе хьовса гӀур дац, хӀунда аьлча вай специалисташ тахана состоявшийся специалисташ бу, миччахьа муьлха тӀай дан хуур долуш дона. Проектный институт ю, по дорожному хозяйству дона, ни дороги, ни мосты, цхьа проблема яц вай. Глава республики и главный автодорожник фотографируются на фоне новой переправы, но даже в эти минуты Рамзан Кадыров не прекращает работу. Он подписывает программу дорожного и мостового строительства. Теперь центральная часть столицы будет значительно разгружена, а сам мост, благодаря своей необычной форме, вполне может стать одной из достопримечательностей города. Магомед Изидов, Муслим Ципаев, Руслан Ахьядов. Новости.